A'hneiv zorqv yieqv mbuo mienh muoz yietc nzunc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih jienv ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv hoqc taux, doqc taux ninh nyei Ging-Sou nyei waac. Yie fih hnangv nyei hnangv mbuo mienh muoz nor, maiv bieqc hnyouv taux Ging-Sou ndo ndongc haaix. Yie caux jienv mbuo mienh muoz duqv doqc naaiv Ging-Sou hnangv, mv baac yie maiv haih porv mengh ndongc haaix, mv baac yie doqc daaih weic bun meih mbuo da'yietv hiuv duqv nzaangc, da'nyeic duqv doqc deix Ging-Sou nyei waac daaih njaaux taux mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov nzunc, mbuo hoqc taux yiem naaiv, yie dorh jienv mbuo duqv doqc yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to, doqc jienv mingh taux 6 zaang 1 yiemc mingh taux 11 yiemc wuov nyungc oc. Mv nzunc hnoi mbuo aengx doqc yiem naaiv 12 yiemc mingh. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo duqv buatc taux Baulo duqv gorngv jienv daaih, gorngv taux yiem naaiv mingh se 6 naaiv zaang ninh gorngv taux Giduc mienh maaih sic hnangv haaix nor mbenc. Naaiv se ninh nyei eix leiz. Mbuo buatc taux yiem wuov 5 zaang ninh gorngv taux se maaih i dauh mienh maaih sic oc. Maaih dauh mienh caux ninh nyei da'nyeic maac maaih sic, maaih fai maaih nduov, maaih jauv caux ninh nyei da'nyeic maac benx mv cing-nzengc nyei jauv. Liuz Baulo duqv fiev jienv daaih gau, ninh gorngv jienv mingh, gorngv jienv daaih ninh gorngv taux mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc deix sic. Liuz mv nzunc hnoi Baulo aengx yiem naaiv zaang naaiv ninh aengx nuqv taux gorngv mbuox mbuo se mbuox taux Ko^lin^to nyei mienh, Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh. Ninh gorngv taux meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Meih mbuo naaic sienx Tin-Hungh, sienx Yesu daaih, benx Yesu Giduc nyei mienh, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux meih mbuo nyei zuiz nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei sin naaic se haaix dauh nyei oc. Liuz mv nzunc hnoi ninh gorngv sin naaiv se Singx Lingh nyei dinc. Ninh gorngv yiem naaiv kang ninh gorngv i nzunc gorngv taux meih nyei sin naaic maiv zeiz meih ganh nyei, se Tin-Hungh nyei fai Singx Lingh nyei. Se maaih kang ninh gorngv taux Yesu naaic se benx Yesu nyei yietc nyungc, Yesu nyei sin nyei yietc nyungc, weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo sienx kaux Yesu, longc Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo m'daaih benx maaih buonc caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv naaiv Baulo cingx daaih gorngv jienv mingh. Taux naaiv ninh cingx daaih gorngv taux naaiv oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Baulo gorngv mbuox mbuo nyei sin naaic se mv zeiz la'guaih dorh mingh hnangv nor zoux. Gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang, meih mbuo nyei sin naaic mv zeiz meih mbuo ganh nyei. Hnangv naaic benx Tin-Hungh nyei, benx Singx Lingh yiem nyei sin aqv. Meih Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz hnangv naaic mbuo hnangv nor zoux nor, bun Singx Lingh nzauh. Yiem wuov E^fe^so 5 zaang 18 wuov yiemc, ninh duqv gorngv taux gorngv, meih mbuo maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo nyei sin naaiv se Singx Lingh yiem nyei dorngx, Singx Lingh nyei dinc, Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei sin. Mbuo mv dungx zoux haaix nyungc bun ninh nzauh. Liuz mbuo oix zuqc bun Singx Lingh zanc-zanc yiem buangv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh jienv mbuo cingx daaih haih zoux horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic Baulo gorngv, meih nyei sin naaic mv zeiz meih ganh nyei, se Singx Lingh yiem nyei dinc. Singx Lingh nyei dinc, Singx Lingh yiem nyei dorngx. Liuz se Yesu, maaih buonc Yesu nyei. Hnangv naaic mbuo doqc jienv naaiv mingh oc, doqc jienv naaiv 12 naaiv yiemc mingh mangc gaax ninh gorngv hnangv nor mbuox mbuo. Mbuo kuaai duqv mbuo nyei Ging-Sou daaih nor, mbuo lomh nzoih caux jienv yie doqc Ging-Sou. Meih mbuo nyei Ging-Sou duqv kuaai yiem wuov Sou-Pin 1684 wuov pin, yiem wuov zaaix wuov bung. Hnangv se gorngv meih mbuo longc nyei Ging-Sou hnangv yie naaiv nor, yiem wuov zaaix wuov bung, tov mbuo kuaai daaih caux jienv yie doqc. Gorngv deix janx-zei nyei waac an jienv. Maaih deix meih mbuo maiv bieqc hnyouv, meih mbuo bieqc hnyouv gorngv janx-zei nyei waac hnangv orqc. Ninh gorngv taux janx-zei nyei waac, ninh gorngv 1654 jaang. Ninh nyei jaang naaic yiem naaiv gu'nguaaic naaiv orqc. Ging-Sou nyei, ninh fiev yiem naaiv. Yiem naaiv bung naaiv ninh fiev jienv yiem naaiv. Meih mbuo nyei Ging-Sou wuov ninh yiem hnangv nyungc zeiv ninh beiv ninh yiem mv nyungc dorngx naaiv orqc. Mv baac yiem naaiv, yie kuaai naaiv daaih ninh yiem zuqc mv bung daaih. Aeqv, mbuo lomh nzoih caux jienv doqc muangx gaax ninh gorngv haaix nyungc mbuox njaaux taux mbuo orqc. Yiem naaiv 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Maaih mienh oix gorngv, Haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei? Zeiz nyei. Mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Yie haiz gorngv, haaix nyungc yie haih, yie maaih leiz zoux duqv nyei, mv baac yie maiv bun haaix nyungc hoic yie zoux nouh. Naaiv yiem wuov Ko^lin^to da'10 zaang 23 yiemc wuov, ninh yaac gorngv mbuox mbuo, gorngv taux hnangv naaiv deix, naaiv norm dorngx nyei eix leiz. Naaiv ninh mbuo fiev jienv an jienv naaiv orqc. 13 wuov yiemc, Aengx maaih mienh oix gorngv, Nyanc hopv se weic ga'sie, ga'sie se weic nyanc hopv. Zeiz nyei. Mv baac i nyungc zungv Tin-Hungh oix mietc nzengc. Mienh nyei sin se maiv zeiz weic buangh liouh nyei jauv. Naaiv mbuo nyei naaiv aengx jiex mv maengx daaih orqc. Hnangv nor, se weic fu-sux Ziouv. Ziouv yaac oix goux mbuo nyei sin. 14, Tin-Hungh bun Ziouv nangh daaih. Tin-Hungh yaac oix longc ninh nyei qaqv bun mbuo aengx nangh daaih fih hnangv nyei. Yiem naaiv 15, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Hnangv naaic, yie oix zuqc dorh Giduc nyei sin mingh benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nyei sin nyei yietc nyungc fai? Zungv maiv zeiz. 16, Meih mbuo maiv hiuv fai? Mienh hienx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn ziouc caux wuov dauh benx yietc norm sin, weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh mbuo i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Yiem wuov Tin Deic Douh ninh porv mengh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, da'2 zaang 24 yiemc wuov ninh gorngv, i dauh se benx yietc dauh hnangv. Liuz 17 wuov yiemc, Mv baac haaix dauh caux Ziouv gapv jienv, wuov dauh ziouc caux Ziouv benx yietc diuc hnyouv aqv. 18, Oix zuqc simv nqoi hienx nyei jauv. Mienh baamz nyei haaix nyungc zuiz se hoic maiv zuqc sin, mv baac zoux hienx nyei jauv se hoic ganh nyei sin. Meih mbuo maiv hiuv fai? 19 yiemc ninh hnangv nor aengx naaic nzunc mbuo, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. 20, Weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo buatc taux naaiv kang Ging-Sou longc jienv nyei taux mbuo nyei maengc, mbuo daaih mangc deix muonc deix gaax oc. Da'yietv kang fai da'yietv nyungc jauv mbuo buatc taux se Baulo duqv gorngv taux, ninh gorngv, maaih mienh gorngv, haaix nyungc naaiv ninh zoux duqv nzengc. Zeiz nyei, Baulo gorngv zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc haih tengx meih. Mbuo zuqc mangc gaax mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo mangc gaax naaiv ninh haaix nyungc haih tengx mbuo nyei fai maiv tengx. Haaix nyungc mbuo zoux duqv nyei mv baac mv zeiz nyungc-nyungc tengx duqv mbuo. Liuz mbuo mangc gaax haaix nyungc naaic Ging-Sou njaaux mbuo zoux daaih tengx mbuo duqv longx, mbuo zoux naaic nyungc. Se gorngv haaix nyungc Ging-Sou zoux gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv dungx zoux naaiv, hnangv yie gorngv jiex daaih wuov nor, mbuo zoux naaic hoic zuqc mbuo ganh oc. Ninh gorngv, maiv duqv bun haaix nyungc daaih zoux mbuo nyei nouh. Mbuo mv duqv bun haaix nyungc daaih hoic mbuo, hoic mbuo ganh zoux wuov nyungc ga'naaiv nyei nouh oc. Se gorngv mbuo dorh wuov nyungc ga'naaiv daaih haiz haaix jangx mv zoux za'gengh mv duqv naaic, naaic mbuo mingh zoux nyungc ga'naaiv nyei nouh. Baulo gorngv naaic oc. Naaiv ninh gorngv haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei mv baac yie maiv bun haaix nyungc hoic yie zoux nouh. Naaiv eix leiz se Baulo gorngv nyei se mbuo mv dungx dorh haaix nyungc ga'naaiv naaic daaih za'gengh ba'laqc jiex ndaangc. Se gorngv mbuo dorh naaiv deix jauv, Baulo buatc naaiv deix jauv gorngv hienx nyei jauv, nyanc nyei ga'naaiv, fai mbuo yiem seix zaangc mauv nyei ga'naaiv, ziex nyungc nyei yiem naaiv gu'nguaaic mbuo duqv nzuqc wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv, Baulo duqv gorngv taux mbuo mauv ga'naaiv nyungc-nyungc naaic yietc zungv benx zuiz oc. Liuz naaiv mbuo buatc taux naaiv Baulo gorngv mv dungx dorh deix ga'naaiv daaih hoic mbuo zoux nouh. Dongh deix ga'naaiv naaic horpc zuqc mbuo gunv ninh, horpc zuqc mbuo longc ninh, mv baac mbuo bun ninh longc mbuo nor, mbuo benx ninh nyei nouh, tengx ninh zoux nouh. Baulo duqv gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Gunv nyanc hopv oc, ninh gorngv nyanc hopv se weic ga'sie, ga'sie se weic nyanc hopv. Ninh gorngv zeiz nyei, mienh gorngv naaiv buov yietc zungv naaiv se zeiz nyei, mv baac i nyungc zungv Tin-Hungh naaic oix mietc nzengc. Dongh mv deix ga'naaiv mbuo zoux mv buov yietc zungv waaic nyei jauv, naaiv deix yietc zungv ga'naaiv naaiv i nyungc Tin-Hungh zungv oix mietc nzengc naaic deix jauv. Se gorngv meih maiv guangc zoux jienv mingh oc. Mienh nyei sin naaic se mv zeiz weic naaiv deix ga'naaiv buangh liouh nyei jauv fai, ninh Baulo gorngv naaiv, ninh gorngv nyei buangh liouh nyei jauv se dongh wuov da'hmz zaang ninh gorngv jiex daaih wuov oc. Mv zeiz weic m'deix jauv, se weic haaix nyungc? Mbuo mangc gaax, se weic fu-sux Ziouv oc. Naaiv Baulo duqv gorngv naaiv oc, se weic fu-sux Ziouv. Mbuo nyei sin naaic mv zeiz zoux daaih weic m'buoqv jauv, se weic fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, zien-zien nor mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei sin zaangc naaiv zoux daaih weic fu-sux Ziouv. Ziouv yaac goux mbuo nyei sin. Se gorngv mbuo weic fu-sux mbuo nyei Ziouv, Ziouv oix goux jienv mbuo nyei sin. 14 yiemc, Tin-Hungh bun Ziouv nangh daaih. Tin-Hungh yaac oix longc ninh nyei qaqv bun mbuo aengx nangh daaih fih hnangv nyei. Baulo duqv nuqv taux yiem naaiv gorngv, Tin-Hungh bun Yesu Giduc daic mingh corc aengx haih nangh nyei, haih bun nangh daaih. Hnangv naaic Tin-Hungh oix bun meih mbuo nangh daaih fih hnangv nyei. Mv gunv meih sienx ninh fai mv sienx, bun meih nangh daaih. Meih nangh daaih nyei ziangh hoc, yiem naaiv Ging-Sou duqv gorngv taux gorngv, nangh daaih ziangh jienv wuov deix oix zuqc, dongh wuov maiv sienx wuov deix, oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, siemv zuiz, aengx ndortv nzutc deic nyuoqc. Wuov nzutc mbuo nyei lingh wuonh naaic kouv haic. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv mingh benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Naaiv 19, 15 yiemc, meih mbuo mv hiuv fai? Baulo duqv naaic taux mbuo, meih mbuo mv hiuv fai? Mbuo nyei sin naaic haaix dauh nyei? Naaiv se yietc zungv meih mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyungc. Meih mbuo nyei sin naaic maaih buonc benx Yesu Giduc nyei sin niaa. Hnangv naaic meih yie oix zuqc dorh Giduc nyei sin mingh benx maaic buonv-sin nyei jauv fai nyei m'sieqv dorn fai? Naaiv mv zeiz. Baulo gorngv maiv zeiz. Zungv mv zeiz. Meih mbuo nyei maiv hiuv fai? mienh hienx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn naaic ziouc caux wuov dauh benx yietc norm sin, weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh mbuo i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Naaiv mbuo duqv buatc taux naaiv Baulo gorngv norm dorngx naaiv yie haiz maaih yietc nyungc eix leiz gorngv taux, se gorngv mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo corc aengx mingh dorh da'nyeic nyungc daaih caux jienv Ging-Sou maiv mbuox mbuo, mbuo caux jienv zoux nor, hnangv Baulo gorngv nyei eix leiz naaiv, yie buatc taux gorngv maaih eix leiz taux mbuo mingh wuov sienx jienv Yesu Giduc, mv baac mbuo corc aengx mingh zoux mv deix jauv naaiv hnangv Yesu Giduc nyei sin. Mbuo benx Yesu Giduc nyei sin mi'aqv. Mv baac mbuo aengx dorh mingh, mbuo nyei sin dorh mingh zaangc ganh nyungc fai dorh mingh bun ganh nyungc gunv mbuo. Naaiv se benx hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nor. Hnangv naaic nor naaic, Baulo gorngv naaic mv zeiz, mv benx. Naaiv mbuo nyei sin se benx Yesu Giduc nyei sin hnangv. Maiv haih dorh mingh aengx mingh zaangc ganh nyungc fai aengx mingh hnamv ganh nyungc baaix hnangv Baulo gorngv wuov mbuo mauv ga'naaiv baanc daaih hnangv dorngx baaix miuc-fangx nor oc. Naaiv mbuo mingh hienx auv hienx nqox zoux waaic sic yietc zungv mienv nyei nouh, mienv oix haic naaic deix jauv. Baulo cingx daaih gorngv, meih mbuo zoux naaic naaic hnangv maaic buonv-sin nor, hnangv zaangc mienv nor, hnangv zoux zaangc mienv nyei mienh nor. Liuz ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh gunv ninh mbuo. Ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo gorngv pou-tong nyei sic. Naaic daaih wuov mbuo baamh mienh naaic daaih cuotv seix daaih hnangv nor, daaih oix zuqc zoux hnangv nor. Naaic maiv zeiz hnangv naaic nor. Mbuo nyei sin naaiv benx Yesu Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Mbuo maiv haih mingh zoux naaic deix sic nyei eix leiz. Baulo gorngv nyei eix leiz hnangv nor oc. 16 yiemc, meih mbuo maiv hiuv fai? Mienh hienx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn naaic, ninh caux wuov dauh benx yietc dauh mi'aqv. A'jangc mbuo gorngv jiex daaih wuov oc, benx yietc norm sin mi'aqv. Meih se gorngv meih mingh hienx naaic nyungc jauv, meih mingh oix, meih sienx jienv Yesu Giduc meih aengx mingh naaic, caux naaic deix wuov zoux naaic deix sic, zoux mv benx nyei sic, hnangv mingh baaix miuc-fangx fai zoux haaix nyungc jauv naaic yietc fih hnangv nyei. Naaiv meih nyei sin daaih benx naaic nyungc, caux dauh mienh caux naaic nyungc jauv naaic benx yietc nyungc mi'aqv. Liuz Baulo duqv gorngv taux naaiv nyei eix leiz se ninh gorngv taux wuov da'hmz zaang wuov oc. Da'hmz zaang wuov ninh duqv mbuox taux mbuo, taux gorngv mbuo nyei sin naaic, Ko^lin^to jiu-baang mienh nyei sin naaic maiv zeiz wuov dorh mingh hnangv nor deix. Hnangv wuov mbuo buatc taux ninh gorngv jiex daaih wuov oc, jangx mbuo gorngv jiex daaih wuov, ninh mbuo dorh mingh maaih dauh mienh caux ninh nyei da'nyeic maa naaic maaih sic naaic. Baulo gorngv taux naaiv oc, gorngv taux naaiv meih caux naaic deix zoux naaic nyungc jauv naaic ninh benx i dauh benx yietc norm sin mi'aqv. Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv 17 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, mv baac haaix dauh caux Ziouv gapv jienv, wuov dauh ziouc caux Ziouv benx yietc diuc hnyouv aqv. Naaiv mbuo caux Ziouv Yesu gapv jienv benx Yesu nyei hnyouv, caux Yesu nyei hnyouv gapv jienv, mbuo caux Ziouv benx yietc diuc hnyouv oc. Liuz daaih 18 naaiv yiemc naaiv gorngv, oix zuqc simv nqoi naaiv deix jauv, hienx nyei jauv, hienx nyei jauv, mienh baamz nyei haaix nyungc zuiz se hoic mv zuqc mbuo ganh. Mv baac baamz zoux hienx nyei sic naaiv deix jauv naaiv se hoic ganh nyei sin. Baulo gorngv oc, mbuo zoux haaix nyungc zuiz naaic se maiv hoic zuqc mbuo ganh, mv baac mbuo zoux mv deix jauv naaiv hoic mbuo ganh hnangv. Hoic maaih eix leiz hoic haaix nyungc? Maaih eix leiz taux mbuo. Naaiv yietc nyungc eix leiz yie buatc taux Baulo duqv gorngv taux nyei se hnangv ninh yaac gorngv taux hienx nyei jauv naaic yietc fih hnangv nyei hoic mbuo ganh nyei sin. Mv baac se gorngv mbuo mingh zoux naaiv deix sic maiv puix maiv horpc Tin-Hungh, naaiv benx mienv nyei nouh. Mbuo caux mienv benx yietc nyungc jauv, hoic mbuo ganh ndortv deic nyuoqc, hoic mbuo ganh zuqc siouc kouv, zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo mv duqv njoux hnangv nor oc. Yiem naaiv 19 yiemc, ninh aengx gorngv nzunc, mv nzunc hnoi ninh gorngv, a'jang wuov nzunc ninh gorngv mbuo nyei sin se, ninh naaic mbuo, meih mbuo nyei sin naaic benx Yesu Giduc nyei sin. Mv nzunc hnoi ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin naaic se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei oc. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv mbuo nyei sin naaiv se maiv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh bun, Tin-Hungh ganh nyei oc. Tin-Hungh nyei, se Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh mbuo oc. Hnangv jangx mbuo doqc wuov E^fe^so Sou, mbuo gorngv taux E^fe^so Sou wuov oc, da'5 zaang 18 yiemc wuov ninh gorngv taux mbuo maiv dungx bun Singx Lingh nzauh oc. Mbuo nyei sin se Singx Lingh yiem gu'nyuoz, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaiv Baulo duqv gorngv taux mbuox Ko^lin^to jiu-baang gorngv mbuox mbuo, mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx zoux mv deix sic. Zoux naaiv deix jauv se hoic zuqc ninh mbuo ganh nyei sin. Zoux naaiv deix jauv se Singx Lingh maiv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mv maaih Singx Lingh dorh ninh mbuo, ninh mbuo mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc mbuo baamh mienh naaiv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv hoqc taux naaiv kang jauv longc jienv jiex se yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo se benx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv oc. Naaiv 13 naaiv yiemc naaiv, aengx maaih, tov zuiz oc, mv zeiz yiem 13, yiem maengx, yiem naaiv 15 yiemc naaiv oc. Baulo duqv gorngv mbuox mbuo, meih mbuo mv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin naaic se Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Mbuo hiuv, oix zuqc hiuv duqv da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei sin naaiv se benx Yesu Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Maaih yietc buonc benx, hnangv Ging-Sou gorngv maaih yietc buonc benx, naaiv Baulo gorngv naaiv eix leiz se maaih yietc nyungc, maaih yietc buonc mbuo nyei sin naaic benx Yesu Giduc nyei. Mv baac ei yie sienx, ei yie hnamv daaih naaiv, mbuo nyei sin caux Yesu Giduc benx yietc norm sin mi'aqv. Weic zuqc mbuo sienx kaux ninh, ninh nyei nziaamv duqv nzaaux mbuo nyei zuiz, dorh mbuo duqv sienx kaux ninh daaih, mbuo nyei sin naaiv benx Yesu Giduc nyei nzengc oc. Liuz, da'nyeic nyungc longc jienv taux mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei sin naaiv se Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc weic bun Singx Lingh nzauh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo nyei sin se benx Tin-Hungh nyei, benx Yesu Giduc nyei, benx Singx Lingh nyei dinc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo zuqc fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc, maiv dungx zoux Baulo duqv gorngv taux heuc mbuo mv dungx zoux naaiv deix jauv. Naaiv mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang, mbuo yaac duqv zipv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc, mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo naaiv norm video yaac ceix fuqv bun mbuo naaiv kang Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Dongh haaix norm dorngx maiv bieqc hnyouv nyei, mbuo aengx zoix naaic jiex oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.